Pab neeg muaj koob paj yeeb ntsha yaj yuam, txoj kev hlub poob kua muag. Daim thib rau, muaj koob nthos nkaus yaj yuam tes ces nkawd ob leeg yuav sib puv khiav. Lub sij hawm ntawd Paj Yeeb Ntsha thiaj li los rawv nkaus Muaj Koob tes thiab hais rau Muaj Koob tias, koj yuav mus tsis tau vim hnub no yog wb lub rooj tshoob. Koj mus lawm es kuv yuav ua li cas? Muaj Koob tsis tau teb thiab tsis paub yuav teb li cas. Tam sim ntawd Muaj Koob pog kuj tau los hais rau Muaj Koob tias, Muaj Koob, yog koj tseem mus thiab ces ntawm koj wb kev pog tub ces tu nrho txij hnub no. Ua rau Muaj Koob tsis pom qab yuav xaiv leej twg, vim tus Muaj Koob hlub thiab nyiam tsuas yog Yaj Yuam ib leeg xwb. Muaj Koob yuav mus los tshuav Muaj Koob pog thiab. Tsis tas li ntawd, Yaj Yuam los tseem tsis yog tib neeg, tseem yog zaj thiab xwb. Kiag tam sim ntawd txiv huab tais zaj laug kuj tau ya plaws tuaj nrhiav tau nws tus ntxhais Yaj Yuam. Thaum txiv huab tais zaj laug tuaj txog, txiv huab tais zaj laug paub tias nws tus ntxhais Yaj Yuam tau muaj Muaj Koob tus me nyuam lawm. Ua rau txiv huab tais zaj laug npau taws thiab chim siab heev heev. Huab tais zaj laug tau rho loo ntaj los muab Muaj Koob tua. Tam sim ntawd Yaj Yuam txawm txav zog los thaiv nkaus, ces ua rau Yaj Yuam txiv uas yog huab tais zaj laug tua raug Yaj Yuam, ua rau Yaj Yuam vau hlo. Muaj Koob thiaj los khawm nkaus, quaj thiab hu nrov nrov los Yaj Yuam tsis hnov. Yaj Yuam lub neej txoj sia ces tu nrho tag rau ntawm Muaj Koob lub xub ntiag. Muaj Koob mob siab kawg nkaus los ua tsis tau li cas. Dhau qhov ntawd los Muaj Koob thiaj li ua ib siab los mus yuav Paj Yeeb Ntsha thiab nrog Paj Yeeb Ntsha ua lub neej. Dab neeg Muaj Koob Paj Yeeb Ntsha, Yaj Yuam txoj kev hlub poob kua muag. Ntu thib ib los xaus rau daim thib rau li no. Tseem tshuav ntu thib ob, yog li ntawd peb sawv daws npaj tos mloog mus rau ntu thib ob yuav tawm sai sai no, saib nws ho tseem yuav hais tau tu siab, kho siab, zoo siab npaum li cas. Txoj kev muaj mob muaj nkeeg yog hais tias raug kiag rau koj tus kheej lawm ces koj thiaj li paub thiab nkag siab tau hais tias nws txom nyem thiab nyuaj npaum li cas rau koj. Kuv tus kheej kiag yog ib tug uas yav tag los thaum kuv tseem muaj lub zog khov kho ces tsis nco qab saib xyuas tus kheej, tsis nco qab ceev faj hais tias tsam ib hnub twg yus ho muaj mob li, rau rau siab caum yus lub hom phiaj, rau rau siab caum yus tus npau suav mus rau yav tom ntej xwb. Ces tog kuv nco ces kuv tau muaj tus kab mob rau ntawm kuv ob txhais ko taw uas peb Hmoob hais tias mob tuag tes tuag taw los yog hais tias caws tes caws taw ntawd ua rau yeem hnub yeem mob loj tuaj. Yeem hnub ua rau kuv ob txhais ko taw nws yeem qhuav yeem me yeem caws tuaj ces kuv cia li mus tsis tau kev lawm. Thaum twb zoo li no kuv mam li nco qab los pab thiab cawm kuv tus kheej, mam li nco qab los hlub los kho yus tus kheej. Ces thaum no nws tus mob loj dhau lawm ces kuv cawm npaum li cas los nws cawm tsis tau. Ces kuv ua rau muaj qee lub sij hawm kuv twb tu siab thiab qaug zog rau kuv tus kheej hais tias sim neej no yus nyuam qhuav muaj npaum li no xyoo xwb es yus lub neej txawm yuav xaus li no los li cas. Tab sis muab xav mus xav los kuj ho rov qab cia siab dua tuaj, rov qab pib lub zog dua mus, rov qab xav dua, cia siab dua hais tias yuav tsum muaj ib txoj hauv kev los pab thiab cawm tau rau yus. Ces cia siab tag rov qab cia siab dua, nrhiav txoj hauv kev no tag rov qab nrhiav txoj hauv kev dua, nrhiav txhua txhua txoj hauv kev kuv peem lwj peem liam rau kuv tus kheej tau li peb lub xyoos no, txog kiag rau thaum lub 8 hli ces kuv thiaj li los paub tau tus kuab tshuaj no. Thaum kuv los paub tau tus kuab tshuaj no kuv thiaj yuav tau nws los siv, siv ces nws cia li pab tau kuv tus kheej zuj zus mus. Kuv mob ntev dhau lawm ces kuv nyuam qhuav siv ces tus tshuaj ntaus tsis yeej kuv tus mob los kuv yeej ua siab ntev siab ntev siab ntev siv mus siv mus, kuv siv tau li ob lub hlis nkaus ces kuv thiaj hnov tau tias nws pab tau rau kuv muaj zog zuj zus tuaj, kuv tus mob nws zoo zuj zus tuaj lawm. Ces kuv tus kuab tshuaj no nws yog tus uas los pab cawm tau kuv. Tus kuab tshuaj no nws yog ib tug kuab tshuaj hais tias nws pab thiab cawm tau txhua yam tib neeg, txhua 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 yam mob na yog txawm koj yuav mob loj mob me, mob siab mob ntsws, mob ntsws qhuav, mob ntshav siab ntshav qab zib, mob tsev tub, mob oo thw, mob tuag teg tuag taw, mob ko taw vwm, mob tsom muaj pob zeb tsib muaj pob zeb, txhua txhua yam kab mob nyob rau hauv koj lub cev, yog koj tsub siab ntev los siv tus kuab tshuaj no lawm, nws yeej yuav pab tau rau koj tag nrho, vim tias tus kuab tshuaj no nws yog tshuaj ntsuab los ua xwb ces nws yuav siv tsis tau zoo sai sai, tab sis koj tsub siab ntev siv hnub siv hli mus lub sij hawm yuav qhia tau rau koj hais tias nws yuav pab tau rau koj txhua yam. Tam sim no ces kuj tuam txhab ho muaj tus tshuaj no los pab, no yog tus tshuaj tawm tshiab nws ho los pab thiab txhawb rau tus no thiab ces yog koj siv tau ob tug li no ua ke ces tus tshuaj tseem yuav muaj zog tshaj thiab tseem yuav zoo sai tshaj thiab. Vim li ntawd yog hais tias koj yog ib tug tib neeg tias muaj mob muaj nkeeg li cas los txhob ua siab deb, kav tsij qhib siab los mus nrog kuv siv tus kuab tshuaj no, kuv ntseeg tias pab tau kuv yuav pab tau rau koj. Ntawm no kuv yog Paj Muaj Moo Ham, kuv nyob rau Dim Npias. Yog hais tias koj xav tau thiab kav tsij hu rau kuv xov tooj Facebook kuv tso ntawm no na.